Sabu aladun sanai apalongo pane labuli bali sukala kamano kini okadi holaga tolong ladun sanai osakali koe
ilang ladilamun oh mama lalamun la layo bangase oma la ilang pangana kama kabateng oma la dagang la awa laba manukinika lajadi lainyo kemudian banda-banda terata tepi jalan liana tarui ke tepi lagu onde dun sana ko iyo lai kemandangan nombor teras pandut 9 la didangan. Oh kita ka disambung lo nombor 10 sabui pulo nomor 10 diulang sarulang lai panulang ame di bangko diulang saulang lai tuang matamu jonan pero kadi bilang buyon sirman kanai inyo ate kapat tu bananyo dan bilangkan satu latibu ate kapat satu latibu mana te kapat kita sabui siu pierna lata tabi tangi badanyo ala manangi nyo tu kini aye mato darai badarai jatu cie jatu ladu badarai jatu aye mato coba tu jatu kakaco wa mani putui talinyo ba intan putui pangarang mencali anak macam itu turui di mandikan duanya nyebuju anak di mandinya onde nak kandung nangakan mana usah came anak kandung usah manangi anak mandi picayo sajo lana bake maninyo tak mungkin kajae bake awak soalkan ma anak ko ba itu tak mungkin inyo dana muki aja janji sedangkan ba ako ba itu lacu itu awak jo inyo mungkin bunuh yo hilangkan jo itu mana katu inyo awalnya to na babue bayi alala bayi awak kainyo ba ako inyo macam itu tak percaya do mandekan dong kini dangakan mana la dinak kandung patanang hati anak mande
salah nak kandung manangi yu kok nyampang inyo nak besok indak pulang kok lama inyo di Jawa biarlah kita manurutina banyak penumpang naik kapal 100 yang eman dah ada doleh orang nak tinggal dah ada penumpang nak naik tiba himbauannya dari atas kapal seluruh penumpang nak naik tanang-tanang cari tempat duduk carilah tempat masing-masing baitu wana tu manyukini siamalah tu itu pulau satu lah nampak sampai duduknya satu lah nyata sampai kini laksana ngati siaman memandang taruhnya kata api penumpang lah cukui kesadonyo lah tanang riak kini kebajalan nyo kapal marah ke tangannya nyuaran kapal di kapten nyuara katanga tando kapai ka barangke ba itu wasnyo dem bilangkan saro jo apo ka dilenga ndak namu ilang inyo dipandang tu itu wana di sirna tumpak di badan inyo kini tamangan wang memandang ke apa tuan tapi taman wangnya memandang kapal tali kapal abajalan tidak lolamu inyo di jalan tumpak di badan di upiena tak hilang-hilang kapalnya pandang tak hilang-hilang kapalnya tali sungguh tampak inyo tali jua baitu bana inyo kini tumpak di badan inyo kini alun namu nyopai dari sinan seilang-ilang kapalnya pandang seilang-ilang kapalnya calik sungguhnya tampaknya sinan alun namu nyopai dari sinan sedangkan untuk kalian ala kapal tambah jauh jauh di jawalan indak kita etong ma'alun tang alawi ndak ada hambatan doa wakama mandang sungguh dicalik nampak juo sungguh dipandang doa juo ba itu anaknya kini delalamu kapal bajalan delalamu kapal balai sungguh dipandang bertambah jauh jauh kapal ditambah bertambah ketek jauh tandolah jauh kapal bajalan cuy itu mana ikut dan etong dak guna de rantang lamu cuy itu mana ikut kini kadia tong upit siena sailang-ilang kapat ini pandangannya dah lape-lape apa panganan dalam hatinya udah nakan wana capek lah udah pulang tidak boleh udah lah musinan mbak itu wana dalam panganan tunggu dipandang le pandang juga lah hilang kapal dipandangi Tuhan hilang kapal pandangi tandola jauh kapal bajalan baitu wana kodenetong de untuang kadian ala
Barunya aja pulang dia aja mandenyo apa nak kato ayah kandung onde nak kandung anak ayah tapi babalik lale nak kita pulang tu itu nak kato ayahnya tumpak di badan orang napai tumpak dia mana nak awak picayo sajo lah nak kita pakai inyo cuy itu juga kato apanya satu mandang kato cuy itu lesanang hati upierna ko iyo ba itu dia paki ni lesanang pulo tiambo cuy itu ana kato inyo lesanang pulo kiro-kiro cuy itu jiko dipandang ala lainyo na oto satola na oto nyo kini tando ka pulang wadani nyo babali inyo pulang ke rumah tibo di rumah o erna tadi tuan satu tibo inyo di rumahnya ati naninda senang lai satu taruinyo ke kamar bilik dalam tibo di bilik dalam nyetutui pintu kamarnya banangiana semua seorang menangi jadinya lape mati di badannya letak masa bantanya pakalang labasa banta dia imato nanyo pakalang cuy tu banar badaninyo ilo wanangi samusorang apa nak buat tanginya onde udah capek babalik dalam muda udah dirantau duit tujuh kato eman itu menangis sama seorang inde untung kadian alang ndak guno dirantang panjang ndak guno kadene tongkan tumpak di badan kapana balai disabui lo kapana balai na menuju ke Tanjung Pariu Taluk Bayu lah nyok tinggalkan di jalan indah kita etong alasari dua malam kapa balai indah jo tibo kapa di sinan tunggu balai tarui jo nak tanggung kancang lari kapa nak tabado kancang kapa babanda lawita nyo tampu nyo cuy itu kancang lari kapa maalun kapa tambangan panompang banyak menuju tuma ke Tanjung Pariu ndak gunori hantang lamu ndak gunori hantang lamu mana biari bilang hari ala sepinggu tekapa cuy itu anak koneto ala tampak pada buat ini ala tanpa pelabuhan dipandang dari Tangarawi cuy itu bananya kini ndak gunor rantang lamu letibo kapa di pelabuhan lalama ape kapa katapi sawajatu panare laki lajatu sawanya kini lalaki penarik kini turun panompang banyak hari kadang kadenetong hari pagi wana hari pagi kapa marape la turun panompang banyak turun la eman dari hati rakapai
Yun lo man kini letibo dianggar tumat Tanjung Priok nyotarwi tumak tapi jalan dak tawadoi nyokini nyo mentali juo nyodanga basorang nama ngecek nyodanga dake co itu bana buyang dak guno di rantang lamo tumpak di badan ni nyokini satu taranga urang baso awak tandonyo udah koma urang awak baru dake lambe di sementuan di sini ninyo baru tahu ikut to kemana manambang ikut taksi kemana rang tambangan tu itu mana di Jawa tu nyotako sajo dalam hatinya baru bertanya le badan man onde udah akan bana lai tahu dah di alamat ko alamat lah sudah nyo catatnya alamat anyo ado tuma di hutan kayu cuy itu mana takutiko nomor rumahnya lah nyo catat letantu kesadonyo kanyo 7 tumpak di badannya kini lai tahu dah di alamat naniko sinan menjawab urang oto onde di kandung dangakan mana iku alamat koma alamat ambo bana kalau soalnya hutan kayu nomor rumah naon iko bana ambo tahu tu mak dia je orangnya banamu apa Abu Salim kan inyo langganan ambo bana nambah namo tu madis Abu Salim mengalah Datuk Bandaro itu bana wadaninyo itu nalanganan nambo bana ko iyo lai tahu dah jo orangnya ko tahu dah jo alamatnya tolongan tanda mo ke situ apa sabab mak dia mangkok ke situ siaran orang nak dicari cuy tu bana katuenyo onde udah dangakan bana ambo kan datang dari kampung kan ambo orang Indopuro ambo ka manurui iko bana ambo manurui mama kandung nama udah sabuikan tadi kan itu mama kandung ambo bana dai kan itu mama kandung ambo bana cuy itu bana katuenyo onde di kandung na baru datang ko iyo itu mama kandung adik capek lah naik kate oto biar nak mudahkan kasih itu ko iyo dah kamantan ambo nang kasinan dah menuju rumah mama ambo barapura ongkos kari bayi itu letangannya dari eman menang kato nambah itu menjawab sekali sopir itu onde di kandung na baru datang ko iyo adik kemanakan dari orang tu dah ambo basaganan tu majo inyo dah paralu kos ke dibaye biarlah udah tolong saja mantan nang kasitu itu wana kato sopir oto resana ngati sien man
Alanai nyokate oto lapai oto dari palabuhan kanyo tuju lautan kayuan mantan sirmanei karuma alamamai lapai oto dari sinan kanyo tuju candotan kayu di jalan indah do kito etong ndak do lamoto bajalan dawa bacarang ampieju tando ampie to letibo to di alamat nanyo tuju tibo di alamat nanyo tuju aiko madia rumah nama mak nama tamun turit tuju itu kato supiro to sainggo iko nyo adik muantan satu wakato ranco itu labaran tio to di laman rumah mama lapai sopir babali erman la turun dari oto lapai oto dari sinan terima kasih dah banyak-banyak. Ayo di samu-samu kato sopir oto kaniko sama ngambo bana co itu kato la sopir la satu leti boe mandi rumah mama main boe mandari jalan lanyo batu assalamualaikum ni serman mai menjawab kurang dari dalam lanyo jawab di orang dari dalam kironyo siana menjawab waduh nangadi dari dalam banamu pi santi dewi banamu pi santi dewi asyada na bacari cuy tu tanyo kesirman ambo mencari dan dia mama kandung ambo nambar namu Pak Bu Salim itu nama mama kandung ambo bagala tua bandaro kan iyo risiko di rumah mama itulah tanyo dari Elman tanyo nani indah kanyo jawab mailang santi dari sinan mailang nyo tarwi karalam nyo tamu imandekan nyo apo nak kato lambe-lambe ado orang mah mencari apa cuy tuana kato nyo dari manyo kato nyo kini ndak lombo tanyo mama tapi nyo aman nama kato macam itu tahu nyo namu ayahku mandangap kato naco itu tekana pasan ayah nyonan tarampau kini tekana pasan salamuiku ku ada orang nama cari ku ada orang datang dari kampung nama tanyo ambo naco itu usah dikatukan ambo risiko dan mengaku aku sajo itulah kato ayahnya
Dakana pasan dia yanyo di ayah sadang indah do di rumah barunya balik dake manon de udah baru datang dari mana badan udah cuy itu tanyo dari santi onde di kanduang nangakan mana udah kan dari kampung mana udah dari kampung mana kampung awak di Indopuro cuy itu mana katoinyo ko iyo udah datang dari kampung ko alamat rumah na udah cari ko amurang nambah namu itu kini indak disiko ada alamatnya mungkin udah salah alamat cobalah cari dakana lain coy itu kan atau Santi Dewi Tuhan cobalah cari dakana lain mungkin udah salah alamat ala coy itu